Við erum hér stödd í Víðidalnum og það eru tveir dagar eftir árunum 2003 en einmitt á næsta ári 2004 fer hér fram í Víðidal landsmót hestamanna. Þórdís Anna Gylfadóttir og Sigurður Matthíasson, hvernig gengur undirbúningur? Undirbúningur gengur mjög vel, það allt komið á fullt. Á mánudaginn næsta, 1. janúar, þá eru einungi 6 mánir þangað til að landsmót fer hér fram, hér á félagsvæði Fáks, en mótið sem taldið af tveimur hestamannafélögum. Spretti og fági og þessa dagana þá erum við aðalega að fókusa á forsölu miða, hún í fullum gangi. Þið eru með að fara í einhvern gjafaleik, segðu mér frá því. Já, við hérna ákveðum að efna til gjafaleiks, sérst allir þeir sem að kaupa sér miða núna í forsölu, fram til miðnættis 31. desember, þeir eiga möguleika á því að vinna sér einn auka miða og geta því boðið einum heppnum með sér á móti, en miðasalan fer fram á tix.is. Og hérna hvet alla sem að hérna ætla sér að mæta mót að kaupa sér miða og til dæmis fékk Siggi Já besta jólagjöfin mín var sko miði á landsmót. Það bara hannig. Þannig að þetta er sem sagt ég hef heyrt þetta líka menn hafa verið svolti að fá þetta í jólagjöf. Mjög bara verið bara tíska meðal hestamanna að gefa þetta jólagjöf og núna bara skorið bara nýársgjöfin eða bara miði á landsmót, ekki spurning. Þannig að tveir dagar eftir í forsölunni. Þannig að gera að drífa sig inn á tix.is. En að öðru, hvernig dagskrá og annað, hvernig lítur út fyrir mótið, hvernig gengur undirbúningur á því? Já, þetta er svona alltaf að taka á sig mynd, þetta er hérna náttúrulega margt sem þarf að huga að, það er náttúrulega mótsdagskráin og það er komið í ljós að úrslitin í gæðingakeppni fara fram hér á sunnudegi og við erum í viðræðum við Ríkisjónvarpið um að sýna frá mótinu. Svo er náttúrulega fyrirhuguð fræðslu dagskrá, þannig að það verða hér vonandi fyrirlesarar og heimsmæli kvarða. Svo náttúrulega ætlum við að huga að þess að öllum, þetta er náttúrulega fjölskyldu hátíð, þetta er hérna fyrir alla hestamennskan og landsmótið fyrir alla. Þannig að við ætlum að vera hér með hérna barnadagskrá og svo verður náttúrulega skemmtidagskrá og það er smá nöfn sem ætla að mæta hér og skemmt. Máttu segja? Já, ég get svona lauma einu nafni. Það til dæmis Herran Hetusmjör sem sló í gegn á síðasta landsmóti og svo það MC Gauti, Steppi Hilmas, Sigga Beinteins. Eitthvað fyrir alla. Já, það eitthvað fyrir alla. Steppi er alveg minn til bóðlið sko. Já, einmitt. Þannig að hérna, það verður eitthvað fyrir alla. Ok, hérna þá að svona undirbúningi svæðisins. Svæði er núna alltaf hýsir staðista mót ársins hverju sinni sem er Reykjavíkurmótið og mikið vant því að taka við mikið af hrossum og mönnum. En hvernig þurftu að gera eitthvað mikið? Ég held að það var búið að gera tölvöld mikið núna í haust, þá búið að setja nýtt efni á allan völlin, nýjan vikur og núna liggur hann undir snjó og það er besta sem þið segja að nú tekur vikur sem vel núna í vetur undir snjónum. Þannig að það var mikið tekið til hendurinn í haust, bara svona íms svona ditt á ýmsum efnum og málum og svæðið kemur til að líta bara stórkostlega núna í vor. Þetta er eitt af glæsilegri sögðu landsins þegar það komið í hátíðabúning, það klárt. Já, þetta alltaf gott mótsvæði og svona rúla vel og hérna eins og Reykjavíkurmótið og fleiri, ég held sér búið að halda allan að 5 stór mót hérna, fjórðungsmót og landsmót. Þannig að hérna, mótsvæði tekur vel á svona öllu reynslinu á svæðinu, á að ganga vel. Og svo náttúrulega bara er gríðanleg stemning, maður finnur bara landsmóta hellu tókst vel og það sem ekki atriði það sem móttakist vel og þá finnum maður núna bæði útlendingum fleira að það greinilega mikil ásókn núna að koma inn til landsins og maður finnur líka bara í landanum að það er allir að pæli svona gistingu og svona mál og svona hestusplássum og svona ýmsum mál þannig að það maður finnur mikla stemningu og maður finnur líka svona yngri flokkunum og bara margir byrja undirbúið að hugsa og maður bara svona sem atvinnum maður í greininu finnur maður opbóðslega svona mikla undir öldu sem er að gerast sem er mjög svona gefur góð tilfinningu fyrir sumrinu. Getur fólk verið að hafa samband út af þessum praktísku hlutum eins og hestusplássum og öðru? Eru þið fann að taka við því? Já, kannski bara best að vísa því til framkvæmdastjóra mótsins sem Einar Gíslason. Hann framkvæmdastjóri mótsins og hérna og bara nýta sér heimasíðu mótsins landsmót.is til að hérna sækja sér upplýsingar. En kannski að bæta við með hérna mótsvæði. Þetta náttúrulega rosalega reynslu mikið mótsvæði. Og það var nú bara hér síðast 2018 í seinni umferð í Skeiði að það féllu hér 3 heimsmet trekk í trekk. Og hérna við væntum mikils að
skeiðknöpum og þeir komu hérna með flugeldasýningu á móti og hérna við viljum núna bara fá fjör heimsmet. Ok, þannig að við bara okkur laga til og okkur náttúrulega við skorum á alla að drífa sig inn á tix.is að ná sér í miða fyrir mótið og hvernig verður dregið út? Það verður dregið út 2. janúar og koma vinningshafar í ljós hverjir geta búið með sér á móti. Lístu vel á þetta. Takk fyrir kjallaðið fyrir, sem vorst á landsmóti. Djúlega kjallaðið. En ég ætla að spyrja, kunni ekki það. Verður ekkert stökk aftur í 2018? Nú ég búin að undirbúa mig. Ég getur bætt í veginn. Nei, núna myndi ég fara sko. Komdu á landsmót hestamenn í Reykjavík næsta sumar og sjáðu landsins bestu hesta. Forsala í fullum gangi á tix.is. Landsmót hestamanna.